m'appelle Alex Couture aussi, je suis étudiant en école d'ingénieur. Je dessine depuis tout petit et ça fait maintenant 1 ou 2 ans à peu près que je me suis essayé au dessin numérique et donc au graphisme plus généralement. Alors pour moi, l'opportunité de travailler avec une agence de communication serait la mise en relation avec des clients ou des entreprises avec qui je pourrais vendre des logos ou simplement des illustrations. Alors si j'avais l'occasion de travailler avec une marque de mon choix, je choisirais sûrement un label. Étant fan de musique depuis tout petit, notamment de rap, j'aimerais bien réaliser des covers d'artistes et du coup de pouvoir échanger avec eux et aussi du coup participer à leur univers. Alors si j'avais le choix de réaliser, on va dire, le projet que je veux, j'aurais sûrement réalisé une cover pour Kid Cudi ou PNL, parce que j'aime beaucoup leurs univers qui sont très marqués. Et je pense que graphiquement, il y a quelque chose à faire avec ce type d'univers.